Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 1 hari bulan 5 begulai enggau aku Bumawin. Bisi 2413 raban terabai menua enggau pengereja pengawa sukung di bagi menua Sri Aman udah nerima tuchuk vaksin COVID-19 naka ke diatu. Kepala Pengatur Program Tuchuk Bangsa bagi menua Sri Aman, Dr. Janariah Jangani madah, ba orang ti ngembuan risiko ti tinggi baka bisi ngidap penyakit kronik serta orang ke udah tuai, ke bisi 579 iku mega udah nerima dos keterubah tuchuk vaksin ti dipejalai minggu siti tu tadi. Lebuh ti dirandau RTM, Dr. Janariah madah semua sidak tu dipelabak dekat nembuk ke tuchuk dos kedua vaksinnya sepengudah nyambut pengerami Hari Raya Aidilfitri. Ia mega madah 1,600 iku orang dekat nyadi penerima baru tuchuk vaksinnya ba bulan 5 tu. Kelimparinya Komiti Penyangga Penusah Ngenyit bagi menua Sri Aman naga lebih 80% orang ba bagi menua tu dekat nerima tuchuk vaksin. Naka ke diatu sidak ti register lebih hari tagak ti ditetapkan. Berindik hari penambah kes COVID-19 di Miri ke diatu, Komiti Penyangga Penusah Ngenyit bagi menua Miri udah berterit ba pengawak ngempang Jalai Alun ba 5 pelilih menua ianya Miri, Subis, Marudi, Beluru ngau Telang Usan. Menteri Perengka Pengangkut ke mega Menteri Temegai Tangguh Pengawak ba JPBB Miri madah Datuk Lee Kim Shin nadai jalai bukai ulih nyeliah ari sekat SJR. Ku Datuk Lee Kim Shin pengawak ti berterit ngau pejalai perengka pengangkut ari pelilih menua bukai kelebih lagi ke ngena kebuah dekat nguluk pengawak pemati laban udah diperhati kes mayuh nambah berindik ari pengawak ngintu pematinya. Ia maksud ke perkara tu ba penerang berita sepengudah ti ngabas ngagai palan ngempang Jalai Alun Siwak ianya ba garis pelilih menua Miri ngau Sibuti enak jauh ari kampung Siwak Jaya Miri. Ku ia SJR Siwak udah pindah ngagai palan ke baru ianya ba antara pelilih menua Miri ngau Sibuti dikena nentu ke perengka pengangkut ti nengah SJR Siwa mesti bisi permit polis. Datuk Lee Kim Shin mega madah ke ubah palan baru tu dikena nentu ke pengawak ngempang jalai ulih diterit ke agi antara pelilih menuanya. Upis Pengintu Pendiau Raban Bangsa Sarawak JKMS sudah ngeluarkan belanja 10 juta ringgit ba 4 bulan keterubah tahun tu dikena merik bantu nyadung bakul pemakai. Bantu tu diberi ba palan ti kena atur minah betagang ti diterit ngau palan ti ditagang pemindah tau ke lockdown ketegal pandemik COVID-19. Menteri Pengintu Pendiau Pengelantang Raban Bangsa Orang Indu Ruang Bilik ngau Pemansang Nemi Amit Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ke belanja tu dikena nyedia ke pemakai ngagai 821 genturung pendiau kampung ngau rumah panjai ba selampur mengeri tu. Semua tu mungkur 9,574 iku orang. Ba tahun 2020 kira 209,800 ringgit diagih ke tuju ti sebaka nyedia ke 4,196 bungkus pemakai ngagai orang ti diau di Kampung Haji Baki ke diengkah ba baruh PKPD. Maksud ke perkara tu ba penerang berita beserimbai ngau program Gema Ramadan di Upis JKMS di Petra Jaya Kuching, Datuk Seri Fatimah madah JKMS udah ngatur pengawak dikena ngemujur ke misi mantu rakyat ngau nyaga pendiau rama dikena mantu perintah nagang pengekai COVID-19 nyengkau nyadung bakul pemakai. Program Gema Ramadan berjalai ke pengawak nyumai bubur lambuk dikena ngempit ke kaul serta ngiri sikap bekerjasama tiap ikut pengerja pengawak ba upisnya. Program tu diatur nitih ke prosedur operasi standard ba pengerja pengawak JKMS ngau dipasuk Raban Bomba ari Balai Bomba ngau Nyelamat Petra Jaya. Kelimpah harinya Datuk Seri Fatimah madah pemeri 100 ringgit dekat dipasuk dalam akaun sidak kenerima bantu bulan pengintu pendiau Sarawak nengah program Sejambak Kasih Raya Gawai 2021. Tu jadi ke program nintian tahun upis pengintu pendiau Sarawak berserimbai ngau pengerami dikena ngelempung ke tatiang belanja. Kelimpah mai pengaga ngagai sidak ke nerima bantunya maya musim pengerami. Bisi 15,471 iku orang dekat nerima bantunya berserimbai ngau nyambut Hari Raya Aidilfitri ngau penyampau belanja 1,547,100 ringgit. 26,623 iku orang dekat nerima pemeri berserimbai ngau pengerami Hari Gawai ngau belanja 2,662,300 ringgit. Kelimparinya naka 4 bulan keterubah tahun tu Upis Pengintu Pendiau Sarawak udah merik belanja 20,102,900 ringgit ungkup 50,618 iku penerima bantu nintiang bulan di selampur menua tu. Semua orang dagang ngau orang berdajak ba baruh pegai Pedawan Municipal Council MPP ditangkan ngambil nitih ke prosedur operasi standard SOP COVID-19. Chairman MPP Loke Chiang madah, tu dikena nagang pengekai penyakit COVID-19 ba palan dagang sida. I would like to remind each and everyone to be extremely careful during these times of COVID. We don't want a case to happen. Kita tidak mau ada satu case dan itu market kena ditutup. Jadi semua orang mesti mau jaga-jaga. Kelimpah ari nya Loke Chiang ke mega Kaban Kaunsil Nengeri Batu Kitang madah ke bisi 12 palan alai bedaja ba baruh pegai MPP ianya 7 pasar tani, 3 pasar malam, lalu sama siti pasar siang ngau pasar burung. Naka kediatu operasi ba pasar nya mujur dipejalai lalu nadai pasar dipinta tutup berindik ari kluster ti bisi ditemu ba pasar nya. Nya kebuah yang minta kerjasama ari mensia mayuh ngambi nitih ke SOP ti dipejalai serta ngarap ke terus nitih SOP ngambi dagang sida mujur dipejalai. Sebuah kompeni nyediakan servis nganjung ngau kompeni kapal di Bintulu udah dikompaun RM43,000 laban enda nitih ke prosedur operasi standard SOP nagang COVID-19. Pemesai Perubat bagi Menua Bintulu, Dr. Melvin Chung Zian Liang, kompaunnya dikeluar hasil ari peresa ti ditemu ke 22 ikut pengerja pengawal kompeni nadai scan QR kod MySejahtera lalu sidak kenurun gawak megak ngelui ari 30% kapasiti ti dikemendarkan. Dr. Melvin maksud ke perkara tu udah ti berjalai ke operasi meresa ti dipejalai sida ari Opis Pengerai bagi Menua Bintulu ba Palan Industri Tanjung Kidurong. Ba operasi kedua, sebuah kompeni ti berjalai ke servis nyual kereta di Jalai Tanjung Batu mega di kompaun RM14,500. Hasil peresa kompeni tu nak nitih ke SOP kelimpah ngemendar ke pengerja pengawak ia nurun lebih dari 30% kapasiti. Tiga ikut pengerja pengawak mega hendak scan MySejahtera. Dr. Melvin kelimpah ari nya nangkan pengaji ngambil keseluruhan nitih ke SOP ti ditetap ke nyengkau menentu ke pengerja pengawak sidak scan QR kod MySejahtera ba palan alai gawa. Tu berindik ari agi bisi pengaji ngau pengerja pengawak hendak ngibuh ke SOP-nya. Kelekai lagi penyakit COVID-19 sudah mai kita ngagai cara hidup ke baru. Dia tu memang ya ya Kita nyingkang ke depan. Sama-sama kita Belak kering kita Ngelaban kita Nyaga kita Bersedia kita Ngemadu ke penyakit COVID-19. Sakame diri kita 1 meter ke 1 meter. Senggabung hidung kau mulut adalah ingat masuk jari. Sakame diri kita 1 meter ke 1 meter. Senggabung hidung kau mulut adalah ingat masuk jari. Aram kita ke depan. Anang orang bersekut. Anang kelalu semak-semak. Belah sama kita ingat ke. Tetap ketatkan diri. Jaga me pemeresi. Cara penghidup di baru. Aram kita mansa. Jaga me diri kita 1 meter ke 1 meter. Sengkabung hidung kau mulut adalah ingat masuk jari. Jaga me diri kita 1 meter ke 1 meter. Sengkabung hidung kau mulut adalah ingat masuk jari. Aram kita mansang. Aram kita mansang. Cara penghidup di baru. Aram kita mansang. Into Sarawak, jaga Sarawak. Bertemu baru. Tabak tanah ti diberi perintah menua dikena ngagak Kompleks Akademi Binaan Malaysia ABM di Bintulu dekat jadi palan ti engkeman nyemak udah digagak Jalai Alun ngau Jematan Baru bak kandang durnya. Perkara tu dipadah ke Chairman Komiti Industri Pembinaan Malaysia CIDB Insinyur Yusof Abdul Wahab udah tinemuai beri basa ngagai Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg di Kuching. Penemuai meri basanya dikena madah ke Kepala Menteri Pelan Tanah Kediempu CIDB di Sarawak kelebih lagi bab Bintulu ti dekat dikena niri ke Kompleks ABM. Telah berbincang dengan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri tadi, beliau memberi gambaran bahawa dengan terbinanya jalan baru dan jambatan baru, kawasan tersebut mungkin merupakan sesuatu kedudukan yang strategik lah untuk membina kompleks ABM dan juga pejabat CIDB di kawasan tersebut. Insinyur Yusof ke mega Kaban Parlimen Tanjung Manis bisi pengarap perintah menua ngembuan perambu ke Bandar Bintulu enggau kanan dur ke semak enggau nya. Iya mega ngarap ke ABM nyadi palan merati enggau latih CIDB ulih nangkup guna ungkup pemansang enggau ngangkat ke pengelandik ba pengawa binaan kelebih agi di nengeri tu. Sekeda ari randau nya maya bekaul enggau premium tanah opis CIDB di Kuching ke dibeli CIDB ke guna opis CIDB enggau ABM. Di Mukah, siku orang bebadi nyawa lalu lima iku agi bakal ba sebengkah penusah bebadi ba Jalai Alun ke alai sebuah kerita belantak enggau sebuah lori 10 tan ba Jalai Selangau Mukah kemari. Kepala Polis Pelilih Mukah DSP Jimmy Panyau madah ke lelaki ti dikelala enggau nama Moses Puso beumur 47 taun mati ba palan penusah nya nyadi ketegal ti dilantak ari mua lori ngujung ke iya enggau dua iku agi orang ke nepan nya terempit dalam kerita ti dibai iya. Tiga iku orang ti depan kerita mujur dikeluar enggau bantu ari mensia mayuh lalu lelaki sereta dua iku ke bukai diterempit nya dikeluar ke raban bomba Selangau. DSP Jimmy madah sida ke nepan kerita tu iya nya siku indu beumur 36 taun, dua iku nembiak beumur 15 enggau 13 taun enggau dua iku nembiak lelaki enggau indu beumur 8 enggau 10 taun. Kelimpah ari nya orang ke deriba lori enggau siku orang ke enggau iya nepan lori nya nadai bakal. Bangkai lelaki nya enggau semua sida ke nepan kerita dianjung ngagai Sepital Mukah ngambika diperubat enggau diperesa. Kes ditasat ba baruh Seksyen 41 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke pagi tu. Enggau awak tu kami ari Bilik Berita RTM Sarawak deka meri selamat hari pengereja pengawa ngagai bala kita semua. Selamat berujung minggu. Nyadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.